Hola, estamos en vivo. Estamos en vivo. Vendría a ser un sábado diferente. Yo no puedo ver los comentarios. No sale nada todavía aún. Vamos a hacer un poco de temas. Ya vamos a mandar, hermano, para el 11 de abril, si Dios quiere. La guarde, un saludo para Gastón Agustín Zuleta, mi hermano. Y yo también estoy un poco jodidito, hermanito. Sí, ya vamos a cantar, ya vamos a conectarnos un poquito. Vamos. Un saludo para Tania Luna. Dice así: mentiría si dijera que sin ti la vida sigue igual. Tu partida que por fin ya te logré olvidar. Decir que no me afecta verte ya con otro, no me lo creería ni yo mismo tampoco. Sería mirarme al espejo y quererme engañar. Porque aún te amo, estoy en ya pedazos. Y me despido sin querer decir adiós. Vete despacio para no sentir tus pasos. Vete en silencio para no escuchar tu voz. Y no te niego que siento miedo enfrentarme a la vida sin ti. ¿Cómo dice? Y ahora que te vas, me llevo ante mi vida entera. No sé ni a dónde irás, pero entiendo que tendrás.
ti. ¿Cómo olvidarme de ti? Mi hermano Yeyo dice: compraría un palco en tu ventana. Para vos, chorizo. Tan lejanas, y juro que me lo guardo con dolor, aunque me sangra el corazón cuando te tengo al ladito. Y explosión, una simbiosis tan perfecta en la ecuación, pero yo sé que ni me prestas atención. Me daría tal vergüenza si te dieras cuenta ahora. No puedo ni mirarte, que enloquezco por completo. Eres el centro del cosmos, mi universo paralelo. Me obligo a no gritarte que te quiero, que te quiero. No, no, no. Mi universo paralelo. Seguimos haciendo un poco de música. Espero que les guste. Felicidades, muy linda voz. Muchísimas gracias. Vamos a ver con los saludos un poco acá. Para Yanni y Darío ahí con mucho cariño. Dice así: yo creo que hasta aquí la vamos a dejar. Hubiera preferido decirlo en persona. Es que supe algunas cosas que no me gustaron. De entrar en detalles, sabes de qué hablo. Porque eres así. ¿Quién es así? No te deseo mal de corazón, no digo. Deseo que seas feliz aunque no sea conmigo. No sabes el desorden que me has provocado cuando al fin logré tener acomodado todo mi interior. ¿De qué me sirvió? Yo no merezco ser segunda opción de nadie. Ay, de todo esto, aquí yo soy el responsable. Por no preguntar antes de empezar. Y sé que a veces nada sale como uno quiere. Ay, no pasa nada, aquí ninguno de los dos se muere. Me vas a olvidar, te voy a olvidar. ¿Qué pasó? Suerte en todo, tengo que colgar. Espero que le haya gustado. Cántame Walter Salinas un poquito, hermano. Dale, hermanito. Noni. Caray, Catita. Un saludo para la Noni y la gente de Aminga. Hola, mi hijo, ¿en la voz? Soy hermana del negro de la Maris. Para Mirta del Valle Asís. Fue culpa de Rodo, para mi gran amiga la Gaby Quintero ahí. Bueno, vamos a cantar este tema para mi gran amiga Gaby. Qué raro jodiendo Emilio Jaime, me dice. Bueno, vamos. Un saludo, un...
Bueno, escucha, un saludo para Franco Busto y toda la gente de Chamical, que pronto estaremos por ahí. Bueno, lo pide toda la gente. ¿Puede ser? ¿Cómo no? ¿Cómo no? Para Abril Bicet. Y para mi tío Emilio acá, el molestito, como le dicen acá, que está por agua. Saludos. Dame tu voz para Karen Suarte. Bueno, va este tema que me lo pidieron ahí varios, fue culpa de los dos. Fue un tema que, gracias a ese tema, fue furor en las redes, así que. Y vamos. Ay, no. Supimos pedirnos perdón a causa del orgullo y por culpa de aquel error perdimos nuestro amor. Era más fácil decirnos adiós que lastimarnos tanto. Hubiera sido mejor que orarnos, pedirnos perdón, pero no fue mi culpa. Dios, tampoco fue la tuya. Fue culpa de los dos. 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 No. Perdóname si ya no vuelvo contigo. Es que jugaste conmigo. Perdóname, perdóname si provoqué que lloraras. Inocente, que te la das de decente, tú me engañaste con él. Ay, tú que decías que me amabas, hasta por Dios lo jurabas, es imposible volver, pero no hay tiempo para hablar de ayer. La quité, la rosa ya la corté, tu amor ya lo olvidé, tu amor ya lo olvidé. ¿Vos querés cantar un tema conmigo, pa? ¿Vos querés cantar un tema conmigo ahora? Bueno, vamos a hacer un poquito más. Un saludo para toda la gente del taller también. Ya saco. Ahí viene, para. Ahí viene mi hermano, acá vamos a cantar. Hola, mi ñoño. Hola, tata. Hola, mucho. ¿Verne? No veo nada. Sí, todos los temas de Guadalupe. Para Guadalupe Cano. Vení, Frank, cántame un tema, que mañana tengo que tener la moto. Mañana te voy a tener un momento. Bueno, ahí viene mi hermano. Toca vos, toco ya, Frank. Para Rosa Romero. Son grandes genios, muchísimas gracias. Para el taller de Mario Galván, mi gran amigo Mario.
para Guadalupe Cano. Porfa, saludo a mi tía Jesse Romero. Sí, un saludo para. Aunque estés con él. Sentí ese tema. Para Laura, Nadia y Nani. Primo, acá te espero, Dale, hermano, muy feliz cumple, papá. Bueno, ¿a dónde se fue Nani? Vamos a hacer una. Hola, hermano Walter. Saludos para Lucas Villa, Muñeco y Lilo de Jesús María. Un saludo para la gente de Jesús María. Y bueno, vamos a cantar una rancherita acá con mi hermano Franco. Tócalo vos. Bueno, vamos. El Franco que se cante algo de folclore. Vamos. Quisiera cesar el tiempo de alguna manera, ser inmune a tus ojos que me dominan y a tu belleza. Mírate, te robas mi corazón solo con sonreír, pero solo con un hombre no puede cumplir. Y es por eso que solo me viene a despedir. Y ojalá que algún día me suplique regreso y te mueras de arrepentimientos. Ya no estoy para ti, no confieso. Quizás sientas que te derrites por dentro, porque de él no te sabrá ni un beso. Y en la cama no existe deseo. Nunca me pasó a mí por la mente que de tus labios te saldría no te quiero. Es que me tenías hipnotizado con tu cuerpo tan perfecto, y de la nada llevo tu mensaje que ya nunca volveríamos a vernos. Corazón que había salido y que habían cambiado de dueño tus besos. Si tú te mirabas tan enamorada cuando caminabas junto a mí, cuando me llamabas en la madrugada cada vez que no podía dormir. Si a mí me jurabas era amor del bueno, que lo nuestro no llega ni al fin. Cortaste mis alas y caí hasta el fondo, y de allí no he podido salir. No te pido mucho, solamente quiero que regreses junto a mí. Para. ¿Qué opina la gente? ¿Le gustó o no le gustó? Júrate, Frank, que le quito la moto. Estoy esperando, dice. Mi amigo el Punga ahí. Arrepentida. Otra vez apareces como si esto fuera ayer. Te olvidaste que una vez te perdoné los errores cometidos por tu engaño, falsa mujer. Vete ya, aunque duela, yo sé que no sufrirás. Tú no tienes sentimiento y no tendrás, porque no sabes querer jamás. Aprenderás
vas a amar. Arrepentida, que aún me quieres, que me amas todavía, que no puedes arrancarme de tu vida, que siempre estoy en ti. Vete y olvida, hazte cuenta que no existo en tu vida. Un error tan grande no se olvida. Lastimaste el corazón, mi corazón. Yo cambié, hoy mi vida pertenece a otra mujer, que se apoderó de todo mi querer, que me da su tiempo, su sonrisa, todo su ser. Vete ya, aunque duela, yo sé que no sufrirás. Tú no tienes sentimiento y no tendrás, porque no sabes querer jamás. Aprenderás a amar, como dice. Arrepentida, que aún me quieres, que me amas todavía, que no puedes arrancarme de tu vida, que siempre estoy en ti. Vete y olvida, hazte cuenta que no existo en su vida. Un error tan grande no se olvida. Lastimaste el corazón, mi corazón. Oh, oh, oh. La última. ¿A dónde te cagas si te quitas? Bueno, sí, vamos a terminar el vivo porque mi hermano ya se tiene que ir y yo también ya me tengo que ir a dormir porque hoy no se sale. Estamos cansando. Y bueno, espero que les haya gustado. Mi nombre es Walter Franco, por si no lo conocen. Es hermano mío. Bueno, muchísimas gracias a los que se prendieron. Y así nos vamos. Hasta la próxima. Luna, no te vayas, alúmbrame la noche a este corazón desilusionado, a veces maltratado. Te perdonaré si me dejas solo con los sentimientos por el viento y no le vuelven todo y me vuelven loco, loco por besar tus labios. Sé que queda nada por dentro de mí diciéndotelo todo. Yo no te perdonaré si me dejas por dentro con este dolor. No te perdonaré si me vuelves loco. No me digas adiós de tantas canciones, con una guitarra tantas promesas que se van volando. Ay, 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 loco por besar tus labios. Sé que queda nada por dentro de mí diciéndote no todo. Yo no te perdonaré. Perdonaré si me vuelves loco. Te pido de rodillas, luna, no te vayas. A ver,
¿Sabes Samba Gallito al aire, el mismo actor? Sí. No. Ahí para Guadalupe Cano. Dice así. Comenzó la samba y con el pañuelo te invité a bailar. Y fue como un ruego cuando te acercaste casi sin aliento. Con mucha vergüenza dijiste bailemos. Así comenzamos a bailar la samba, poniendo en el baile el cuerpo y el alma. La luna traviesa brillaba en tu pelo. Yo te presentía, paloma la acecho. Una media vuelta me puse a tu lado, buscando tus ojos miraron. Gírate y te fuiste, tímida y callada, temblorosamente bailando una samba. Y una vuelta entera nos puso de frente, mis labios deseaban tus labios ardientes. Gallito del aire, fueron dos pañuelos que en blanco y celeste pintaron un cielo. Ya la media samba marcaba el final y yo presentía tus ganas de amar. Para Guadalupe ahí. Muchas gracias, Franco. Le dije al cielo que te fuiste y empezó a llorar. Seguro se acordó del día en que te conocí, con el pelo suelto y yo con esas ganas de hacerte reír, buscando mil maneras por ser de nuevo eso que siempre fui. Y ya no quiero ser. Me duele cada que me acuerdo de tus besos. Me duele porque el tiempo va de ida y va sin ruta de regreso. El día que devoraste mi contacto el corazón. Ese día me borraste el corazón. Y si pudiera hacer algo diferente, lo habré hecho todo diferente. Pero teníamos un propósito. Nada de esto fue a propósito. No es secreto. Perdóname por no decirte que no soy perfecto. Y ahora que estás sola, dime si me echaste menos tan solo un poquito. Quiero saber si te duele lo mismo que a mí, que a mí. No es secreto. Perdóname por no mostrarte tus mis defectos. Ahora que estás sola, dime si me echas de menos tan solo un poquito. Quiero saber si te daré lo mismo que a mí. Porque yo no puedo respirar sin ti. Hasta la próxima.